Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngoKaizer Junior Motaung. uMotaung onguJunior yena ke ungu-sporting director phaa kwiqela leKaizer Chiefs ke esothulela umnqwazi umqeqeshi Bafana omlumzana Hugo Broos ngemisebenzi athe wayenza phaa kwiBafana Bafana. Esitsho ke sithi kusebenzile ngoba uthathe Bafana wayibhekisa phaa ku-AFCON, waphinde wathatha Bafana wayibhekisa phaa ku-World Cup. Uthi kuyabonakala into yokubana ke i-direction kaHugo Broos neBafana iyabonakala apha yangakhona. Watsho sithi ke iBafana isezandleni ezihle phaa komlumzana Hugo Broos. Ethethela ke phezu kokubana ke abadlali beKaizer Chiefs abayi-4 bathe babizwa ke phaa nguHugo Broos kwisquad sakhe ke azawuhlenga kuso, akhupha abadlali abayi-23. Abo badlali bathe babizwa phaa beKaizer Chiefs ke nguBrandon Peterson, nguThabiso Monyane, nguBradley Cross kunye ke noMduduzi Tshabalala. Xa sesithetha inyaniso ezimsulwa nje vele ke bakufanele ubizwe esquadini baphefoma kakuhle kakhulu ngabadlali bekade kudala ke sibathethelela sithi kutheni na bengabizwa phaa kuBafana kodwa ke ngoba ke kusazawuhlengihlengiswa akwazi into okubana bawuyenza nala 23 yawube ifunwa phaa nguHugo Broos. Kodwa ke uthi kuKaizer Junior Motaung laa nto leya inikeza umdla ngoba xa wonke umntu etimini uyafuna abadlali betimu yakhe babe baninzi esquadini, ngoba laa nto yoba itimu enabadlali basesquadini abaninzi inikeza ithemba kwitimu. Uthi bona ke ngoku beyiKaizer Chiefs okanye beyimanagement ukukhuthaza abadlali beKaizer Chiefs ukubana ke mabaphefome rhoqo ukwenza into yokubana bakwazi ukubizwa phaa kwe-national team. Uthi ke ngokwenza njalo ke uvuya kakhulu ngokubona abadlali abayi-4 bathe babeke bacingwa phaa ngomlumzana Hugo Broos, abathatha base kwisquad sakhe azohlenga kuso kuphumela 23, ngoba ke usazofuna isquad esiyi-23 abheka naso phaa ku-AFCON ke baphulaphule. Uncome kanjalo kuKaizer Junior Motaung ngencoma phaa uHugo Broos ngemisebenzi emihle athe wayenza. Esitsho sithi futhi ke ezinye izinto uHugo Broos athe wabeke uyazenza zizinto zenze nabanye abadlali bakwanto okubana ke banyuse ikawusi, bakwanto okubana bazimisele, bakwazi into okubana bafayithe. Ngamazwi ke lawa aphuma phaa komlumzana uKaizer Junior Motaung ethetha malunga phaa ngokubizwa kwabadlali abayi-4 beKaizer Chiefs uHugo Broos kwisquad azothi ke ahlenge kuso. Kaizer Junior Motaung basingene kanje ke phambi kokubana seyivale. Aba badlali bayi-4 babizwe uHugo Broos phaa Kaizer Chiefs ke vele akaphazamanga, bebekufanele basesquadini futhi bebekufanele ke nokwenza la 23 yesa squad ifunekayo phaa. Akenzanga phutha, akenzela ngaKaizer Chiefs favor phaa uHugo Broos. Into okumele uyenze kwakude kudala yeke nje yamazwi nemilomo wakhe awukhuphayo kakubi ngabadlali beKaizer Chiefs. Ewe ke sayi-understanda ke wena ke Kaizer Junior Motaung ungumntu omkhulu, uyimanager, awunalungelo lokuthi umqeqeshi wesquad ude ulikhuphe uthi ngendlela athetha ngayo azanguthande ngeze ude uyikhuphe loo nto. Kodwa enyanisweni emsulwa uHugo Broos akazange athethe kakuhle ngeeplayers zeKaizer Chiefs. Laa ntetha wayeyikhuphe ngomlomo wakhe ayizakhi eza players, iyazidobelela nje ngesiphoso esipheleleyo asosibe siyigwegweleza. Wathetha kakubi ngeeplayers zeKaizer Chiefs, yena wayengazakhe wayezidobelela. Ezi azipikileyo akazenzelanga favor, bekunyanzeleke into yokubana zibe sesquadini vele ziyaperforma, vele zidlala kakuhle. Bradley Cross ku-left back udlala kakuhle kakhulu. Thabiso Monyane ku-right back udlala kakuhle kakhulu phaa. Mduduzi Tshabalala midfield udlala kakuhle kakhulu umfana omdala. Brandon Peterson phaa ezipalini ubamba kakuhle kakhulu. Bonke bayadeserva uba kubafana abenzelwanga favor. Baphulaphuli ke ndifuna ke ningene nani ke nisho okubana ke niyiva njani le meko. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa sezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.